Байнһулас ирсн җаңһрч Гомҗав Амһулң, Бора болн Хальмг Таңһчин ачта артист Шаран Бадм хаалһ, бидн цуһар Дмитрий Шараев гиҗ келнәвидн. Җаңһр хәәлҗ тана оньгт тусхахдан белн. Цугтан сән менд бәәцхәтә, күндтә ахнр, эгчнр, дүүнр. Давс хол һазрас күләд ирсн мана ахнр, дүүнр бас иигәд эврә белг эрдмәрн ода тадниг бас иигәд тана чикнә хуҗр хаңһалулад, иигәд ода бас иигәд Җаңһрин тасрха тасрхаһасн тадндан медүлҗ өгий, дуулҗ өгий, тиигәд ода түрүләд эн Ижлин, тер ода кевәр яһҗ дуулҗахм, ода түрүләд экләд, дәкәд цааранднь күндтә мана ахнр, эгчнр иигәд давулх. Ода Элән Овлан янз гиҗ. Чә, Хам Буурл аав мин, Хатн Буурл ээҗнр мин, бәәсн бийнь хүврсн, бәрсн мөрән шахта мергн сәәхн ахнр мин. Гегәнтн адуман герлтн үүл бәрдг, наар хәләхлә над талын заһсн үзгдг, цаар хәләхлә тад талын җирмәх үзгдг, урн сәәхн эгчнр, бергчнр. Җади алтн шарх намртан цуһар сәәхн намрч ясхнта. Җади тер. Җади би октачн. Бүкнәр дундар тулсн Шинҗаңгин Байнһул Моңһл Сасҗокин хачин шәнә Байнһул нутгта. Ада мини, би Җаңһриг октачн Лиҗә, Лиҗән көвүн Пүрвә, Пүрвән көвүн Һалцн, Һалцна Гомҗов, дөрвн үйин җаңһрч болнав. Тиигәд ода дурсна модна деегүр, дуута теңгрин дорагур, хурдн цаһан һундан, җилин һазриг сарар бодад, сарин һазриг өдрәр бодад, өдрин һазриг цагар бодад, өвг деедсин иҗлин сәәд, алтн масна тасрха, алг ясна тасрха, ах эгч тандтан күрәд ирсндән байрлад, өвг аав Лиҗән Пүрвән Җаңһр, Богд нойн Җаңһрас нег кесг хәләҗ өгье. Сәәхн җеҗиндән илун тулгагар соңсхатнл, ухан бийдн хоюртанл, ошан бәәҗ чеҗилцхәтн, ода би келье. Олн танур соңсхатн, э-э. Гинә.